Hindi pa, oh. Isusi mo dun. Susi mo. Okay, start. Hoy! Ang galing ah. Galing. Ah, isa pa. Off mo dun. Off mo. Okay, start. Saan yung key? Yung isa maman. Sige, yan muna. Sige, start mo. Saksak mo. Isa maman. Sige na. Naka-video yan. Yung key. Yung key. Oh. Okay. Okay, start. Wait, titignan ko kung ano may ilaw. Teka lang. Kulit mo. Andun na ata sa loob. Ah, may ilaw na. Andiyan sa sala. Magulat ka, Kisang. Go. Ayos mo muna yung tsura mo. Ah, tas gano'n mo. Hindi, yung rev mo, rev. Di naman naka-neutral naman yan. Hindi yan, ayan. Oh. Oh. Dahan-dahan lang. Okay na? Iwan, Kisang. Oh. Iwan, oh. Hindi siya nagugulat. Okay na. Galing. Okay na, ganun ka na. Okay na.